How Nigeria league take dey sign player? You know why I dey ask this question? You know say one guy wey dey play for one club, he go tell coach say him mama dey sick, say he wan go see him mama. Coach come say make he go. The guy come go. 2 weeks dem no see am o. And dem dey play match dey go like that. 3 weeks dem no see am. Na the day when Enyimba wan come play with another club, I don forget the name of the club. Wikki Tourists. Ah, now dem come see the guy dey their opponent line up. Ah! Oga, wetin you find here? He say, "My brother, na God o." Odogwu Funniasities. Baba, things don red for this country o. You know say everybody don dey travel now. Everybody, sport go airport, airport don full. Everybody wan run. Baba, na so one of my friend, the name of Japa, he travel go country wey no dey map. I no dey lie na. How I take know? Na when the guy call me o. You know say when international call come, you just see am +447, +382, plus, you know, na the code be that. Baba, when my phone ring, the code be like code wey dey take load recharge card. I just see *582237792. For the end, dem come put hash. I say, "No, I cannot pick this." You know, be say na those Yahoo boys that once I pick am, the small change wey dey my account. The guy call, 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 47 missed calls. I no pick. Now he come send me text message, "Baba, pick my call na, na me, Christopher." I say, "Ah, Christopher ke?" He come call again. I first dey fear. Later, I just summon courage pick am. "Sir, Baba, you no wan pick my call? Na me, na me." I say, "Christopher, wait. Where you dey?" He say, "I dey one country like that. I don japa, I don leave una." I say, "Wetin be the name of the country?" He say, "Na one country like that." I say, "Which country?" He say, "Na country, country." I say, "The country no get name?" He say, "Eh, he don forget o." He say, "Oh, make I wait. Make I ask person." Ah, ah. The next thing for the back, I come hear, "Where we dey so? Where we dey so?" Na the guy wey two of them run together. "Hey, where we dey so? Where?" That one come tell, "Eh, Republic of Fumbao." I say, "Where be Republic of Fumbao?" He say, he sef no know. I come say, "Which continent e dey?" He say, he never. Now I say, "Yeah, wait." Now I carry my second phone, Google. I come ask Google, "Where is Republic of Fumbao?" Google reply with one emoji wey do like this. I say, "My brother, where you dey?" He say, "No, no." Say, I say, "This," I come tell him, "Guy, this country no dey world map o." He say, eh, he know say because the country no too far from sun. I say, "You go." I say, "You dey live for inside heat?" He say, "My brother, as I dey here so, I no dey wear cloth o." I say, "Why?" He say, "Sun dey tear the cloth." Now I say, "You will die there." Omo, e red o. Ah, bros. Bros Ali Baba in the building. Please put your hands together. Ah, now the call I. Ali Baba, Ali Baba, you know say you be Arsenal fan. Do you know how it took Arsenal to sign Declan Rice? Dem try, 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 try. Last, last, dem drag, drag, drag. How much? 105 million pounds, abi? Chelsea too. Caicedo. Dem drag, fight, fight, fight. Sotey, wetin call am? Man City come, dem give up. The, wetin they call these people? Liverpool, dem drag, drag, drag. 115 million. Dem sign am. We dey hear, we dey see am. Social media dey carry am. Baba, how Nigeria league take dey sign player? You know why I dey ask this question? You know say one guy wey dey play for one club, still na Enyimba. He go tell coach say him mama dey sick, say he wan go see him mama. Coach come say make he go. The guy come go. 2 weeks dem no see am o. And dem dey play match dey go like that. 3 weeks dem no see am. 4 weeks dem no see am. Ah, na the day when Enyimba wan come play with another club, I don forget the name of the club. Wikki Tourists. Ah, now dem come see the guy dey their opponent line up. Ah! Oga, wetin you find here? He say, "My brother, na God o." Na so we see am o. What God cannot do does not exist. Ah, very strange. Bros, you know, wetin they call that Odogwu? And before I leave, I don tell am say I go roast am here. Odogwu, ne? Na the most nonchalant human being wey I don ever see for this life. This guy, very Odogwu, bros, Odogwu come my house. That time I dey stay Ikorodu. You know say I be stay Ikorodu. In the name of body spray, Odogwu spray my shoe polish. I swear to God, I no dey lie o. No jokes. And wetin come pain me, he see am o. Then write, then he see shoe, picture, shoe. Wetin pain me when just come, you come, Bojo, we dey go somewhere o. Somebody just call us. Now you say, "Bojo, come, we dey go, we dey go, we dey go." Ah, I dey. I say, "Wait, make I go baff." He say, "Ah, hurry now, hurry now." As I come go baff, I dey slug. He just come. Bojo, ah, you dey hurry. He just open my wardrobe. Now he see the can. "Do quick now." Now he carry am. I dey look am. I wan tell am say na shoe polish be that too. He just go away, save am, say na neutral. Do that. He come perceive am say the thing dey harsh. He come like this. He see shoe. For him mind be say, e be like say no shake am well. Go shake am. Wetin come make me come spray for ear? He come see spray for house. Come do like this. I say, "This guy na idiot o. This guy don see no say," he come turn. Put on fast now. I say, "Eh?" Na so the guy go. He come say dey wait for me for car. I no do, I just dress. Now I go where my real perfume dey. Spray am. Come go outside. As I enter inside the car, him perceive am. He first no talk for him mind. You know say they talk say if you spray perfume, you no go perceive like who dey near you. So he come dey feel say. Now we come dey go. As we dey go like dey drive, dey drive. He come dey perceive, dey perceive. He just come summon courage. He say, "Bojo," I say, "Eh?" He say, "Na the same perfume wey you spray, that I spray." I say, "God forbid." He say, "What do you mean?" I say, "God forbid." "Ah, wetin be God forbid? No be perfume I spray." I say, "Make God no let me spray like that wey you spray." Ah, he say, "Wetin I spray?" He come park. He say, "Wetin I spray?" Now I say, "You no read am?" He say, "I read am." I say, "Which picture is it?" He say, "I see shoe." And I say, "You spray am." He say, he come say, he dey feel say, you know say some perfume dey made from wood. So he come feel say that my own, they make am from shoe. Now I say, "You dey crazy. Good night." Odogwu, funny as it is.